Ini kotaknya, jadi ada 2 kotak. Yang satu tadi kotak luar, ini kotak dalamnya. Spin 1 warnanya obsidian black, tipenya SP11133C3E4 gitu. Ini spesifikasinya: Windows 10 Home, monitornya 11,6 inci HD, multi-touch, jadi touchscreen guys. Memorinya 4GB DDR3, harddisknya 500GB, ada wifi nya, ada kamera, dan gitu guys. Ini segelnya juga udah aku buka barusan. Tada, apa ini isinya? Ini ada invoice. Ini ada apa nih? Mousepad. Dapat mousepad. Ini keyboard protection film. Oh, ada bonus-bonusnya juga guys. Terus ini apa ini? Oh, ini mouse, dapat bonus mouse juga. Dapat bonus mouse sama ini apa? Charger. Terus kartu garansi. Ini setup guide. Terus ada manual book yang masih disegel. Terus sama ini unitnya. Tada! Wow, warnanya hitam. Itulah tipe-tipenya. Terus ada segel. Kita lihat isinya. Oh, di dalamnya juga ada ini test paper, terus addendum, gitu-gitulah pokoknya. Jadi ACER SPIN ini udah HDMI ya guys. Terus layarnya bisa di spin, bisa tiduran, sampai bisa ditekuk ke belakang. Tuh, keren kan? Tuh, gitu. Beratnya juga cuma 1,3 kilo. Jadi gak berat-berat banget buat anak kuliahan atau kalau mau dibawa kemana-mana. Gitu aja guys. Thank you for watching. Jangan lupa di subscribe. Thank you.